Hola amigos, soy Yuda y el día de hoy vamos a conocer el Cañón del Sumidero. Y bueno amigos, nos encontramos aquí en el embarcadero turística de Grijalva. Está aproximadamente unos 40 minutos de Tuxtla, de la ciudad de Tuxtla Gutiérrez, y tiene un costo de 270 pesos por persona. Te pueden hacer algunos descuentos como de estudiante o persona de adulto mayor, entre otras cosas. Y bueno, déjenme les digo, las lanchas están súper cómodas, hay para dos personas o hay para una sola y es como una sillita y está súper cómoda. Te dan también tus chalecos salvavidas, entonces vas con la mayor seguridad posible para el recorrido. También se pueden traer un sombrerito. En este lugar también venden sombreritos, pero pues te puedes traer el tuyo y procura que traiga este listón de seguridad porque el viento está tremendo allí en el recorrido. Y bueno, el recorrido dura aproximadamente 2 horas y media y está fabuloso. ¿Qué les puedo decir del esplendoroso Cañón del Sumidero? Según la historia, aquí se libró la batalla de Tepechía en la época de la conquista, en la cual los indios chiapas, al verse derrotados, prefirieron morir arrojándose del peñón Tepechía en lo alto del Cañón del Sumidero. En este suicidio colectivo participaron más de 15,000 personas y sobrevivieron 2,000 de acuerdo con fuentes coloniales. Sus paredes alcanzan los 1,000 metros de altura, incluso un poco más, y fueron formadas por terremotos. Se cree que hace millones de años esta parte de Chiapas estaba bajo un mar poco profundo. El río Grijalva lo atraviesa llegando hasta la presa Chicoacén, donde se almacena su agua. Y bueno, desde 1980 es parque nacional y aquí habitan más de 2,900 especies de plantas y animales, de las cuales 154 se encuentran en riesgo y 78 son exóticas. Este lugar sin duda es un paraíso sacado de un sueño. Su paisaje está lleno de flora y fauna que adornan todo el lugar. El Cañón del Sumidero está ubicado a unos 40 minutos de Tuxtla Gutiérrez, que es la capital de Chiapas y se encuentra dentro del municipio de Chiapa de Corzo. El escudo del estado de Chiapas lleva como parte de su diseño a este mágico lugar, el cual forma parte de las 7 maravillas naturales, siendo este el único representante de México en el concurso internacional. Fíjense nada más. Su fauna es bastante amplia, da alojamiento a jaguares, cocodrilos, patos, garzas, pelícanos y sobre todo el mono araña, el cual se encuentra en peligro de extinción y se refugia de sus depredadores en las ceibas y ocotes que abundan en sus laderas menos iluminadas. Dentro del recorrido que se ofrece se puede apreciar el famoso árbol de Navidad. Se trata de una pared por la que cae agua y con el paso de los años se ha formado esta singular figura sobre la cual ha crecido musgo, el cual da un toque verdoso y con textura. Y bueno, puedes ver el Cañón del Sumidero desde uno de sus 5 miradores que son La Ceiba, La Coyota, el Tepehuaje y Los Chiapa.
Lleva ropa cómoda y sandalias, pues puede entrar agua a la embarcación. No olvides también ponerte bloqueador solar. Para realizar el recorrido en lancha hacia el Cañón del Sumidero hay 4 embarcaderos: Chiapa de Corzo, el embarcadero del Malecón y el embarcadero Unidad Deportiva. En Caguaré, el embarcadero Caguaré y el embarcadero Belisario Domínguez. Todos realizan el recorrido por todo el cañón hasta los límites con el embalse de la presa Chicoacén. Tienen diferentes horarios y precios. Que vamos a apreciar en el interior son naturales, con la formación de un Cristo ahí entre la placa y la escalera. También por eso la razón que vemos allá la imagen, la placa que vemos allá está la memoria del último, no incansable de la naturaleza, y que donde pueden ustedes apreciar la formación del Cristo. Esta se encuentra acompañando a su mitad de la escalera de color azul y la estructura de color azul. Eso es cuando vas en camión, ¿de acuerdo? Ahora en camión. Sin duda, el Cañón del Sumidero es uno de los lugares más hermosos de México. Te quedarás sorprendido con toda la belleza natural. Vale la pena visitarlo al menos una vez en la vida. El trayecto en lancha dura entre 2 y 3 horas, tiempo que te permitirá admirar la naturaleza, animales, así como cuevas y cascadas temporales. Hola amigos, pues ya me encuentro caminando por el parque central de aquí de Chiapa de Corzo, y uno de los iconos de aquí de Chiapa de Corzo, por supuesto, que es la fuente o la pila de estilo mudéjar de aquí de Chiapa de Corzo. Déjenme les platico la historia un poquito. Esta fuente fue construida en 1562 por un fraile que traía o que estaba influenciado por el estilo arquitectónico hispano-árabe. El estilo arquitectónico de mudéjar tiene mucho que ver con los musulmanes, pero bueno, la joya de la corona de aquí de Chiapa de Corzo, y que es la puerta de entrada al Cañón del Sumidero, es la pila o la fuente. Esta es una obra de arte arquitectónica colonial única en América, y por sí misma dicen los historiadores que vale la pena el viaje a Chiapas, sin agraviar toda la naturaleza y la belleza natural que tiene Chiapas. Bueno, este es uno de los lugares más espectaculares
de aquí de Chiapa de Corzo y no se diga del estado. Esta fue construida en 1562 por los españoles, un fray que estaba influenciado por las corrientes arquitectónicas hispano-árabes. Y la pila se ha convertido en una de las fuentes y joyas arquitectónicas de México. Un poco de su historia: dicen que la pila o la corona, como la llaman, es una fuente que está situada aquí en el Parque Central de la pequeña ciudad de Chiapa de Corzo, aquí en el estado de Chiapas, a 20 minutos de Tuxtla Gutiérrez, la capital del estado. Fue construida en 1562 en el estilo mudéjar, el cual surgió en la península ibérica debido a la conquista por los musulmanes, empleando elementos árabes e hispanos. La pila está hecha a base de ladrillo y en forma de diamante. Definitivamente la pila tiene un lugar destacado en el arte colonial. Y bueno, una de las funciones que tenía esta fuente era la de tener vigilancia de posibles ataques rebeldes. Eso con respecto a los españoles. También era un punto de encuentro y era un punto de abastecimiento de agua para la población de aquí de Chiapa de Corzo. Esta pila es única aquí en América y es actualmente el símbolo de la ciudad de Chiapa de Corzo y del estado de Chiapas. Bueno, esta es una pieza arquitectónica única aquí en el continente americano. Y bueno, esta de aquí es la Plaza Central o el Parque Central. También de aquel lado se encuentra un reloj igualmente de arte de estilo mudéjar. Y esta es la Plaza Central. Alrededor están plazuelas donde puedes encontrar artesanías, dulces típicos, sombreros y hasta un poco de marimba también. Pues andamos dando la vuelta por aquí, por Chiapa de Corzo, por el mercado. Igual aquí te puedes encontrar muchas artesanías, mucha comida y mucho de todo. Está haciendo un poquito de calor y creo que es temprano y casi no hay gente el día de hoy. Entonces está tranquis para venir a comer, para venir a comprar alguna artesanía de laca muy tradicional de aquí de Chiapa de Corzo. Continuemos conociendo la comunidad de aquí de Chiapa. yuca es como un camote. ¿Cuánto pasa? 20 pesitos. Está bien sabroso, lo tradicional de acá. Oh, todo como en escabeche, ¿no? Hey amigos, pues estamos aquí en la cascada Chorreadero y bueno, este lugar es también un balneario. La gente viene y se da sus chapuzones. Este lugar se encuentra aproximadamente a 20 minutos de Chiapa de Corzo
Vean nada más esta belleza. No es muy grande el lugar, pero no hay acceso para personas en silla de ruedas. Y bueno, se tiene que tener un poco de cuidado aquí al bajar los escalones que tienen, porque son piedras y está un poco resbaloso. Vean nada más, aquí se mete la gente a bañarse bien rico. Ahora vamos a pasar del otro lado. A ver. Wow, puedes subir la cascada y encontrarte esto de aquí y algo así como tu piscina privada, ¿eh? Para los que se atrevan. Y bueno amigos, espero que hayan disfrutado de este video. No olviden suscribirse y darle like. Sayonara.